Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh awˬ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ lawn lonˉ ma teh taˍ ve Liꞈ hpu tawˇ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ kaˇ chehˇ ve awˬ lawn ma teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve lehˬ, awˬ tawehˉ 3 te leh 8 hk'a gaˬ ve teˇ paˆ le. Chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ awˬ lawn lonˉ ma hk'aˬ hk'e dawˇ mawˬ le k'o, na g'a tuˬ ve, na g'a sha tuˬ ve chi, ศาสนา kanˉ leh teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh taˍ ve yoˬ le. ศาสนา kanˉ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ g'aˇ tiˉ te ve kanˉ maˇ heˆ. Awˬ moˍ lonˉ pawˇ te ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw, cuˇ yiˍ hk'a dehꞈ maˇ g'a henˇ ve chaw, hpu shi cawˬ ve chaw, caˇ lawꞈ dawˬ lawꞈ ceh cawˬ ve chaw, kanˇ paˆ uiˍ ve chaw leh awˬ hawˉ kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ leh awˬ te chehˇ ve G'uiˬsha ve kanˉ chi teˇ maˬ ศาสนา kanˉ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ศาสนา kanˉ k'oˆ ve lehˬ, teˇ g'aˇ tiˉ te leh awˬ maˇ hpehꞈ. Awˬ moˍ g'a te ve yoˬ. Awˬ moˍ ve nyi ma g'a cawˬ ve yoˬ. Awˬ moˍ ve dawˇ hk'aˇ g'a te ve yoˬ. Oˇ ve geh teˇ geh aˬ htoꞈ ma kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ chi ve kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ chi maˇ yuˬ g'aˇ laˇ k'o kaꞈ, awˬ moˍ chi ve awˬ g'uˇ suhˍ k'ai maˇ gaˬ mehˍ le. Awˬ moˍ chi awˬ g'uˇ suhˍ k'ai maˇ gaˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui caˉ daꞈ kuiˬ chi nyiˇ maˬ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ le k'oˆ ve htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Pawˇluꞈ lehˬ, Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo, Roˉmaꞈ venˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn chi bvuhꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ yehˇ ve tawˇ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Oˇ teˇ co-e htaˇ awˬ tehˬ k'o tawˇ chi ve chaw yawˇ ceh tiˉ yehˇ maˇ heˆ leh, awˬ kaˍ awˬ nu cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ kaꞈ yehˇ ve, a shu kaꞈ yehˇ sheˍ le k'o, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ kaꞈ yehˇ ve tawˇ pa haˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ aˬ htoꞈ ma le k'o, awˬ hk'eun chiˉ ma ma cawˬ leh awˬ to teˇ to-e ceh tiˉ k'oˆ ve, Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ ve tawˇ hkawˇ k'o hk'aˬ hk'e yehˇ le k'o, လမ်းများစွာရှိသည်. Yaꞈ k'aw chiˉ ma ma cawˬ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ chaw hk'awꞈ gaˬ lo k'ai-a le k'o, Roˉmaꞈ venˇ hk'aw loꞈ-e ve tehꞈ k'oˆ ve le. Yawˇ hui chaw oˇ htaˇ cawˬ eˍ paˍ yaꞈ mvuhˇmiˬ hpehꞈ pa taw, oˇ mvuhˇ hk'awˇ miˬ hk'awˇ laꞈ sheh hk'e le, yaꞈ k'aw laiˉ caˆ te hpoˆ-a ve yoˬ. Daꞈ jeˇ te hpoˆ-a ve yoˬ le. Roˉmaꞈ chaw teˇ hpaˍ yaꞈ k'aw te ve k'oˆ ve chi daꞈ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ miˬguiˬ ma cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e taw taw ve chaw, awˬ leh meuˇ hk'awꞈ teˇ hk'a teˇ ca cuˬ-e le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Roˉmaꞈ venˇ hk'aw teˇ ca hpoˆ cuˬ-e ve ceˇ. Oˇ teˇ k'ai ve naˇ le. Hk'e te pa taw, yaꞈ k'aw chiˉ maˇ maˇ cawˬ ve kaꞈ, Roˉmaꞈ venˇ hk'aw ca cuˬ daꞈ k'ai ve k'oˆ ve, mvuhˇmiˬ laiˉ peˆ cawˬ ve kaꞈ, Roˉmaꞈ venˇ hk'aw ca cuˬ daꞈ la ve tehꞈ k'oˆ ve, dawˇ hk'aˇ teˇ maˬ cawˬ taˉ cawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ, Pawˇluꞈ co-e htaˇ Hkriꞈ yaˇ kaꞈ, Hpiˇliˇpehˇ liꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Bon kanˉ kaꞈ taˍ te pa taw leh Hkriꞈ yaˇ ve ศาสนา kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve pa taw, Hpiˇliˇpehˇ liꞈ chaw teˇ kaˬ oˇ teˇ kaˬ ca cawˬ ve. Hk'e k'o, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hk'aw k'awꞈ ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, yaꞈ nyi co hk'e le ngaˬ hui hk'e le Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ leh, hk'a dehꞈ le awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˇ cawˇ te leh hk'a dehꞈ shawˍ teh maˇ cawˬ sheˍ yawˇ hui co-e htaˇ le. Awˬ liˇ Yuˇdaꞈ chaw ve awˬ liˇ piˍ, Liꞈ hpu piˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ piˍ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ hk'e te-a leh hk'awꞈ yehˇ-a ve. Hk'e te Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi hk'a dehꞈ fuiˍ maˇ g'a. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ cuˇ caˇ leh te ve a yeˇ uiˍ ve leh naˍ, chaw kaˬ lo le G'uiˬsha chiˇ mvuh ve k'oˆ ve chi a yeˇ uiˍ ve leh naˍ, maˇ heˆ leh bon yehˬ lonˉ kanˉ te ve a yeˇ uiˍ ve leh naˍ, maˇ heˆ leh chaw ceuˬ haꞈ shaˉ ve chi a yeˇ uiˍ ve leh naˍ le. Maˇ heˆ leh awˬ kaˍ awˬ nu Hpaˍriˍsehˇ hk'e le ve kanˉ te ve chi ve a yeˇ uiˍ ve leh naˍ k'oˆ leh, chaw yaˇ chi fuiˍ maˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve. Hk'e te leh, Pawˇluꞈ yawˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve yoˬ. Yoˬ, ngaˬ hui geh lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kanˉ laiˉ ceuˬ cawˬ, chaw laiˉ ceuˬ cawˬ, puiˉ ve cheuˬ ve chaw laiˉ ceuˬ cawˬ ve hk'e kaꞈ ceˇ, ngaˬ hui hk'a te chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ cawˬ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ te ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ teˇ geh tiˉ te maˇ heˆ. Hk'a peu-eˬ k'aw jaw hk'oˆ taˆ leh bon maˍ maˇ heˆ. Hk'a peu-eˬ ceˇ cawˬ yehˬ awˬ hk'aw lo, ceˇ cawˬ hko awˬ hk'aw lo chehˇ leh kanˉ te maˇ heˆ. Teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ te ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon kaꞈ, bon hkawˇ chi ve teˇ maˬ awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kanˉ hk'a te chehˇ ve laiˉ ceuˬ hk'a te caˇ chehˇ ve kaꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ na g'a tcuh gaˇ ve yoˬ. Pawˇluꞈ chaw kaˬ lo yawˇ k'oˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi co-e tiˉ k'o ngaˬ hui awˬ kanˉ chi ve aꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ ngaˬ hui maˇ na g'a-oˬ. Tawˇ pa k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ te puiˉ ve kanˉ suhˍ ceuˬ cawˬ ve yoˬ le. Suhˍ ceuˬ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ puiˉ teˇ maˬ chi a ma le k'o k'o, prophet te ve ceˇ le. Yaꞈ nyi co-e chi prophet te ve chi maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ leh, aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ k'awꞈ hpeuꞈ ve le k'o, ca htaˇ chaw teˇ g'aˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇ baˆ htaꞈ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh biˇ maˍ piˇ ve oˇ ve lehˬ, prophet hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve le. Chi hk'e te ngaˬ hui shawˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e maˇ heˆ leh, yaꞈ nyi co-e kaꞈ zuhꞈ maˇ mawˬ leh prophet te ve le. Teˇ ceuˬ ceuˬ dawˇ tawˆ la leh prophet te ve k'oˆ ve kaꞈ k'awꞈ cawˬ. Oˇ ve awˬ Liꞈ hpu hk'aˇ ve prophet maˇ heˆ le. A shu yawˇ ve nyi ma pfuhˇ ve hk'e le g'aꞈ te k'ai ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ tehˬ Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ prophet te ve htaꞈ teˇ kaˬ g'a mawˬ jaw ve cawˬ ve le. A shu le k'o, suhˉ miˬ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaˇ ehˉ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, suhˉ miˬ-oˬ lehˬ ca mawˬ la ve pa taw, yawˇ prophet te ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaˇ ehˉ chi ve htaꞈ nyi taˍ leh, yaˇ ehˉ chi ve lehˬ oˇ Jawˇmawˇ hpehꞈ la tuˬ ve law k'oˆ ve, prophet te ve yoˬ. Oˇ ve teˇ kaˬ tiˉ cawˬ aˉ cawˬ ve, awˬ kaˍ awˬ nu maˇ cawˬ. Aˬ ma pa taw le k'o, chi ve le, yonˍ hpiˆ sha jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ pa taw le, tcuh saꞈ maˇ te le, awˬ kaˍ awˬ nu ve kanˉ teˇ hpaˍ te k'ai ve k'oˆ ve yoˬ. Chi teˇ maˬ ngaˬ hui yaꞈ nyi co-e awˬ hk'aw lo yonˍ hk'a laiˉ ceuˬ tawˆ la ve awˬ hk'aw lo chi teˇ maˬ awˬ ပြဿနာ k'awꞈ hpehꞈ la chehˇ ve. Aˬ ma pa taw le k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo prophet te paˍ kaꞈ loˍ ve law tehꞈ k'oˆ leh, g'aˇ hteꞈ k'oˆ ve kaꞈ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi chi ve teˇ maˬ le, tcuhˉ kuiˬ teˇ ceuˬ te leh yehˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Hk'e k'o, awˬ nu teˇ maˬ chi shu htaꞈ ga piˇ paˍ k'oˆ ve, chi ve yawˇ lehˬ teꞈ hkawˇ k'o, สาวก สาวก tehꞈ k'oˆ ve, အစေခံ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le chi. အစေခံ สาวก k'oˆ ve chi yaꞈ nyi teˇ kaˬ le le g'a mawˬ chehˇ-aw mehˍ le. Liꞈ hpu hk'aw hawˬ ve tawˇ hkawˇ chi hk'aˬ hk'e kaꞈ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ le k'o, tawˇ maˇ k'o ngaˬ hui awˬ shaiˍ teˇ shaiˍ, liꞈ shaˉ nawˉ shaiˍ teˇ shaiˍ k'ai leh, meuˇ hk'awˇ hk'oˆ awˬ ve le, สาวก htoˇ ca te laˇ ve oˇ ve สาวก te chehˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui teˇ k'o awˬ hpfuhˇ caˇ leh te chehˇ ve naˉ le. Hk'e k'o สาวก k'oˆ ve chi, chi ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui mawˬ tawˍ kaˇ สาวก, mawˬ tawˍ kaˇ ngaˬ hui maˇ gu puiˉ luˬ e leh, oˇ g'awˇ shaw ca gu ve oˇ ve สาวก piˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ te puiˉ ve cawˬ, yawˇ henˇ a leh yawˇ te laˇ ve cawˬ, สาวก teˇ maˬ hpehꞈ ve. Hk'e k'o Liꞈ hpu hk'aw chi ve htaꞈ Laˇ huˍ ve oˇ hk'aˬ hk'e te pyaˍ taˍ le k'o, shu htaꞈ ga piˇ paˍ tehꞈ k'oˆ ve. Chi ve kaꞈ teˇ moˍ cawˬ ve ceˇ, chi ပညာရှင် mehˍ le, chi teˇ moˍ chi kaꞈ hk'a cawˇ cawˇ e ve maˇ heˆ, hk'a dehꞈ cuˇ yiˍ hk'a dehꞈ henˇ leh, a shaꞈ hu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ awˬ moˍ hk'aw ceh te maˇ heˆ leh, awˬ baˬ a shaꞈ hu chehˇ ve le teˇ moˍ hpehꞈ ve. Hk'e k'o awˬ nu teˇ moˍ k'o, hk'aˬ hk'e le le, raˍbiˆ hk'e le ve maˍ paˍ sheˆ paˍ ceˇ. Liꞈ hpu awˬ co-e htaˇ maˍ paˍ sheˆ paˍ k'oˆ ve chaw, chaw shehˆ moˍ hk'e cawˬ ve yoˬ. Saˍduˆkehˇ, Hpaˍriˍsehˇ leh raˍbiˆ le. Chi ve teˇ moˍ chi ve kaꞈ hk'a peu-eˬ cawˬ moˍ hk'aw chehˇ a mehˍ le yawˇ kaꞈ le. Chi teˇ moˍ kaꞈ a yeˇ uiˍ a ceˇ. Yaꞈ nyi co-e k'o Liꞈ hpu cuˇ yiˍ saˍ laꞈ leh awˬ ceˇ cawˬ saˍ laꞈ chi awˬ chi hk'aw paˇ la naꞈ maˇ shiˍ ve. Chi ve kaꞈ yawˇ hui kanˉ hk'a dehꞈ te k'oˆ ve mehˍ le. Peuˬ leh awˬ shu htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve. Yaꞈ nyi chi teˇ maˬ teˇ k'o ngaˬ hui tcuhˉ tcuhˍ maˇ g'a mawˬ sheˍ k'oˆ ma le. Chi awˬ g'aˇ piˇ ve k'oˆ ve, chi teˇ maˬ chaw shu paw sha paˍ mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ teˇ k'o te chehˇ k'oˆ ve yoˬ. Tawˇ pa k'oˆ k'o, ngaˬ ကုမ္ပဏီ teˇ maˬ te gaˇ ve k'oˆ ma le, chaw awˇ ngaˇ g'aˇ 10 g'aˇ 20 g'aˇ pawˆ daꞈ leh, ကုမ္ပဏီ teˇ maˬ te gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ကုမ္ပဏီ teˇ maˬ te k'o, hk'aˬ hk'e te leh awˬ te k'ai cawˬ ve k'oˆ ve, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpu hk'aˬ hk'e te pawˆ daꞈ cawˇ leh, shehˍ yaꞈ hk'aˬ hk'e te keu leh, hk'aˬ hk'e te leh le kanˉ chi htaꞈ te k'ai g'a tuˬ ve k'oˆ leh, awˬ hk'aˇ beˆ maˍ piˇ ve, kanˉ hk'aˇ beˆ maˍ piˇ shawˍ maˍ piˇ ve awˬ moˍ cawˬ ve le. Hk'e k'o oˇ ve teˇ moˍ kaꞈ cawˬ ve ceˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw, oˇ ve kaꞈ oˇ ve kanˉ hk'a dehꞈ te k'oˆ ve, chi nawˬ ve kanˉ chi a yeˇ maˇ uiˍ G'uiˬsha ve mvuhˇ naw pon a yeˇ maˇ paˍ k'oˆ leh maˇ k'oˆ, oˇ ve kaꞈ hk'a dehꞈ te ceˇ le. Awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve kanˉ chi ve kaꞈ hk'a dehꞈ te ceˇ. Peuˬ leh awˬ pehˬ piˇ ga piˇ ve, chi ve teˇ k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ puiˉ hpehꞈ k'ai te chehˇ-aw le. Pehˬ piˇ ga piˇ ve, chi ve kaꞈ te chehˇ-aw. G'a k'oˆ k'o yaꞈ nyi chi, လူမှုကူညီရေး a teˇ hk'e le ve naˉ le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw chi teˇ moˍ kaꞈ cawˬ ve yawˇ geh kaꞈ le a shu htaˇ kaꞈ taˍ leh, social service te paˍ teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve, shu htaꞈ pehˬ piˇ ga piˇ ve, teˇ g'aˇ cawˬ paˍ geh leh maˇ cawˬ paˍ k'awꞈ piˇ ve le, chi teˇ hpaˍ kaꞈ te chehˇ ve yoˬ. Chi ve kaꞈ hk'a dehꞈ te ceˇ. Peuˬ leh awˬ hoˉ te ve kanˉ le. Awˬ hoˉ te ve kanˉ k'oˆ ve kaꞈ, chi ve awˬ saˍ laꞈ ceh k'oˆ maˇ heˆ mehˍ le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo yawˇ ve gaˬ daˆ yawˇ laiˉ ceuˬ cawˬ ve, yawˇ ve te caˇ g'a caˇ kuiˬ cuˇ yiˍ yaꞈ nyi cuˇ hk'e k'o cuˇ yiˍ maˍ e ve a hkanˇ gaˬ daˆ le, siˉ pawˇ siˍ maˍ ve gaˬ daˆ, mvuhˇ law miˬ law ve gaˬ daˆ, taꞈ yaˇ iˉ yaˇ sheˆ ni gaˬ daˆ hk'a biˇ cawˬ ve. Chi teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw cawˬ ve ceˇ hk'a dehꞈ te k'ai. Hk'e k'o, ha k'aˉ piˇ ve k'oˆ ve chi ve kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon tcuhˉ maˇ yeˇ ve tawˇ teˇ maˬ k'oˆ ma le. ha k'aˉ piˇ ve, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo teˇ moˍ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ aˬ htoꞈ ma cawˬ puiˉ le k'o, ha k'aˉ piˇ tuˬ loˍ ve chaw cawˬ ve law le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ geh ceh tiˉ cawˬ ve naˍ dawˇ leh maˇ heˆ law le. Shu geh kaꞈ cawˬ ve law. Maˇ mvuhˇ miˬ ceh tiˉ cawˬ naˍ maˇ heˆ, dawˇ leh maˇ heˆ law le. Aˍmeˍriˆkaꞈ awˬ suhˍ kaꞈ cawˬ ve law, hk'aw k'awꞈ awˬ suhˍ kaꞈ cawˬ ve law le. Awˬ lawn k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo le awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw, ca caˇ g'a caˇ maˇ g'a ve chaw hk'a biˇ cawˬ law le. Hk'e k'o, awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw cuˇ yiˍ chi chi cawˬ kaꞈ kanˉ maˇ g'a leh haˍ kuiˬ cawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ law le. Hk'e k'o, chi hk'e le teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ ve chi ve htaꞈ ha k'aˉ piˇ ve tehꞈ k'oˆ ve le. Chi ve kaꞈ, awˬ tehˬ k'o agency hk'e le teˇ maˬ yoˬ. Yawˇ kaꞈ le kanˉ lonˉ teˇ maˬ yoˬ. Chi ve kaꞈ te ce le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ awˬ moˍ kanˉ chi maˇ jaˇ law. Chi hk'e te chehˇ ve, chi ve kanˉ chi ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ Liꞈ hpu cawˇ yaw nyi awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma teˇ maˬ ve aꞈ, ngeh chaweh g'awˬ tawˆ taˍ le k'o, shu htaꞈ ga piˇ ve kanˉ k'oˆ ve le. Chi teˇ maˬ htaꞈ ngeh chaweh g'awˬ tawˆ taˍ ve yoˬ le. Awˬ lawn lonˉ ma a shu htaꞈ teh a le k'o, Maˍkuˆ le. Ngaˬ hui Maꞈhtehˍ, Maˍkuˆ, Luˉkaꞈ k'oˆ ve liꞈ bvuhꞈ paˍ shehˆ g'aˇ awˬ hk'aw lo Maˍkuˆ le, liꞈ bvuhꞈ paˍ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ lawn ngaˬ hui ngeh chaweh henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn k'o, choˬ kaˬ lo bon hkawˇ cawˬ ve pa taw le. Maˍkuˆ lehˬ, Yeˍsuˆ awˬ lawn nyi ma hpfuhˇ jaˇ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon kanˉ htaꞈ, Hkriꞈ yaˇ ve ศาสนา kanˉ htaꞈ nyi ma hpfuhˇ jaˇ ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ lehˬ Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ maˇ heˆ le. Yeˍsuˆ htaꞈ kaꞈ yawˇ g'a mawˬ jaw taˉ naˍ, maˇ g'a mawˬ jaw taˉ naˍ k'oˆ ve teˇ k'o maˇ te chaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ chi pehˇ taˍ naˍ maˇ heˆ le. Yawˇ ve awˬ lawn te chaꞈ ve lehˬ, yawˇ Pawˇluꞈ, Baˍnaˍbaˆ, Peˍtruˆ yawˇ hui teˇ hpaˍ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aꞈ toˇ ve yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, yaˇ nehˬ ehˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma g'aꞈ te piˇ le, loˍ ve awˬ ceuˬ g'aꞈ te piˇ ve, yehˬ loˍ ve awˬ ceuˬ ca piˇ ve, oˇ hui shaˍ paw chi k'ai k'o awˬ hk'aw lo k'o wehˆ piˇ paˍ yaˇ nehˬ ehˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ ce le. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ kaꞈ te te leh aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, Peˍtruˆ hui bon maˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn maˍ ve htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ na leh awˬ, yaˇ nehˬ chi teˇ g'aˇ bon maˍ taˍ maˍ yaˇ nehˬ maˇ heˆ le. Liꞈ hk'a dehꞈ shiˍ leh cuˇ yiˍ cawˬ ve hpaiˉ ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ, Maˍkuˆ chi le. Hk'e te leh yawˇ hk'a g'a kaˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ liꞈ bvuhꞈ tawˆ taˍ leh awˬ leh meuˇ yawˇ aˬ htoꞈ ma te le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ awˬ lawn Hkriꞈ ve jaˇ teˇ k'oˆ hpehꞈ la ve yoˬ mehˍ le yoˬ. Yawˇ bon maˍ paˍ maˇ heˆ le. Bon maˍ paˍ ga ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ hk'a g'a kaˇ ve teˇ hpaˍ, yawˇ dawˇ cawˇ jaˇ ve teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ ve a shaꞈ leh kanˇ paˆ maˍ ve, kanˉ te ve maˍ ve hk'a peu-eˬ bvuhꞈ keu a leh, awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, Maˍkuˆ liꞈ hpehꞈ la ve yoˬ. Maꞈhtehˍ, Maˍkuˆ, Luˉkaꞈ, Yoˇhanˬ, liꞈ dawˇ awˇ dawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn baˬ ve chi ve chi awˉ lawˉ puiˉ teˇ k'oˆ chi Maˍkuˆ ce le yoˬ. Chi hk'e hpehꞈ la ve yoˬ. Chi ve lehˬ aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ chehˇ le k'o, yaꞈ nyi bon kanˉ shiˉ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ chi yawˇ geh teˇ geh ศาสนา kanˉ chi ve uiˍ la mvuh la tuˬ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai gaˬ tuˬ awˬ pon k'oˆ k'o le, ga paˍ chi ve maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ. Maˍkuˆ lehˬ, yawˇ bon maˍ paˍ maˇ heˆ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ kaꞈ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve teˇ pawˆ le le yawˇ g'aꞈ k'ai le. G'a kaˇ ve bon hkawˇ aꞈ, shu aꞈ ceh maˍ leh yawˇ teˇ paˉ hpfuhˇ aꞈ leh yawˇ aꞈ maˇ caˉ daꞈ ve hk'e te maˇ heˆ leh, yawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ g'aꞈ bvuhꞈ tawˆ g'aꞈ bvuhꞈ tawˆ leh te ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ yawˇ bvuhꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ liꞈ kaꞈ cawˬ la ve k'oˆ ve le. Hk'e kaꞈ yawˇ kaꞈ aˬ htoꞈ ma yaˇ nehˬ hpehꞈ pa taw aˬ htoꞈ ma cawˬ aˉ jaw le k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui geh lo kaꞈ hpehꞈ la puiˉ ve awˬ lawn teˇ maˬ yawˇ kaꞈ te aˉ jaw law le. Pawˇluꞈ leh Baˍnaˍbaˆ geh k'ai leh awˬ, ศาสนา kanˉ te tuˬ vuiˇ kuiˬ lo k'ai ve yoˬ le. A shu htaˇ bon kanˉ te ve k'oˆ ve lehˬ, yaꞈ nyi co hk'e le shaˍ kehˬ ciˇ leh caꞈ k'oˍ ciˇ leh awˬ kaˇ ciˇ leh awˬ hpfuhˍ k'ai maˇ heˆ le. Yaꞈ k'aw juˇ k'ai ve yoˬ le. Awˬ to awˬ to k'awꞈ piˇ laꞈ yaˇ chi k'ai ve yoˬ. Yaꞈ k'aw k'aˉ awˬ laiˉ haˉ haˉ leh awˬ k'ai ve yoˬ. Hui shaˍ paw laiˉ tawˆ chi leh k'ai ve yoˬ. Oˇ hk'e k'ai ve ပြဿနာ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ပြဿနာ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, yaꞈ k'aw teˇ taw k'ai leh Peˍriˍgeˍ tehꞈ k'oˆ ve venˇ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Peˍtruˆ, Pawˇluꞈ leh Baˍnaˍbaˆ chi nyiˇ g'aˇ, saˍ laꞈ nyiˇ g'aˇ chi tawˇ hk'aˇ maˇ hawˍ daꞈ ce le k'awꞈ gaˬ leh, aˬ htoꞈ ma awˬ lawn maˇ hawˍ daꞈ ve teˇ k'o teˇ hk'aw maˇ faꞈ laˇ. Maˇ hawˍ daꞈ leh awˬ, yaˇ nehˬ chi teˇ g'aˇ kaꞈ Peˍriˍgeˍ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ k'oˆ chi hk'a cawˇ vuiˇ-oˬ ve le, k'awꞈ k'awꞈ e ve yoˬ ce. Maˇ k'oˆ chi le. Saˍ laꞈ nyiˇ g'aˇ baˬ leh yawˇ k'awꞈ e ve yoˬ. Hk'e te leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh, maˍ kuˆ chi awˬ teˇ pawˆ venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh, bon kanˉ te ve htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ k'awꞈ g'aꞈ leh awˬ te k'ai ve k'oˆ ve kaꞈ g'a mawˬ. Chaw kaˬ lo ngaˬ hui a ma henˇ yuˬ tuˬ cawˬ le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ yanˇ a ma hpehꞈ la puiˉ le. ศาสนา kanˉ te chehˇ htaˇ, ngaˬ hui maˇ dawˇ cawˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ tawˆ la ve maˇ k'oˆ, bon hkawˇ tawˆ la, bon hkawˇ maˍ hkawˇ cawˬ la ve maˇ k'oˆ, awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ peˬ ve ba ve cawˬ la ve maˇ k'oˆ, a shu yaˇ hk'aw hk'awˆ chehˇ a leh, ngaˬ teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ hk'e te chehˇ ve cawˬ puiˉ ve yoˬ law le. Oˇ hk'e cawˬ puiˉ a ceh le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ chi ve shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chi teˇ g'aˇ k'oˆ ve htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ leh, oˇ teˇ g'aˇ maˍ ve htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ leh, chi teˇ g'aˇ sheh k'ai laˇ ve htaꞈ ngaˬ shaˉ hk'oˆ maˇ cawˬ leh k'oˆ leh, a shu yawˇ hk'oˆ te k'ai ve k'o lehˬ, chi ve chaw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, g'aˇ nuˇ kuiˬ hpehꞈ la ve yoˬ le. G'aˇ nuˇ kuiˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi ศาสนา kanˉ te ve k'oˆ teˇ htaˇ ngaˬ hui ga paˍ ve teˇ htaiˍ k'ai ve chi ve kaꞈ le, maˍ paˍ teˇ htaiˍ ve k'ai chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hk'a shuˍ nyi ma taˍ hk'a biˇ leh, ngaˬ hui coˇ caˇ leh te k'ai tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ laˆ aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Yaˇ laˆ, a hpeꞈ yaˇ laˆ chi aˬ htoꞈ ma laꞈ shawˍ chi aˬ htoꞈ ma cawˬ le k'o, maˍ kuˆ chi ve Pawˇluꞈ kaꞈ, Pawˇluꞈ leh Peˍtruˆ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ Liꞈ hpu hk'aw lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ taˉ ve hk'a shuˍ, maˍ kuˆ kaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a shuˍ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve ce. Awˬ lawn k'o yawˇ kaꞈ awˉ lawˉ peuˇ teˇ g'aˇ maˍ paˍ maˇ heˆ ve htawˇ, saˍ laꞈ teˇ g'uiˬ yawˇ ve saˍ laꞈ maˍ ve htaꞈ hk'a dehꞈ gu bvuhꞈ leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ liꞈ chi ve k'awꞈ tiˇ hpehˇ leh k'awꞈ hk'awꞈ tawˆ ve teˇ htaˇ, yawˇ kaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve, awˬ bon hk'a shuˍ g'a ve le. ศาสนา kanˉ te paˍ, bon kanˉ te paˍ leh ga paˍ chi nyiˇ g'aˇ chi ve awˬ bon hk'a shuˍ g'a ve k'oˆ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaˍ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui geh lo laꞈ shawˍ g'a taˍ ve ceˇ le. Laꞈ shawˍ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ, yaꞈ nyi co aˬ htoꞈ ma shuˍ le k'o, laꞈ maˍ shuˍ ve yoˬ le. Laꞈ maˍ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te tuˬ ve awˬ pon laꞈ maˍ, laꞈ maˍ oˇ ve g'a k'o ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te le k'o, kanˉ g'a te caˇ ve yoˬ. Nawˬ hui dawˇ a nyi le, laꞈ maˍ g'a leh awˬ kanˉ maˇ te k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le. Henˇ ve awˬ hpfuhˇ peuˬ ve ceh yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaˍ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw kaꞈ chi hk'e yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon g'a ve chi ve awˬ ngaˬ hui awˬ pon Pawˇluꞈ k'oˆ ve, laꞈ shawˍ hpehꞈ ve yoˬ ce. Laꞈ shawˍ k'oˆ ve chi laꞈ maˍ hk'e hpehꞈ pa taw, oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a yehˇ ve yoˬ. Laꞈ shawˍ chi htaꞈ ngaˬ hui yehˇ ve teˇ pawˆ leh le cawˬ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, mvuhˇ naw ve laꞈ shawˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ce. Ngaˬ hui g'a taˍ ve laꞈ shawˍ chi ve awˬ ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ pon yehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le kaꞈ, ngaˬ hui ca ve tanˇ kaꞈ teˇ ceuˬ le le kaꞈ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, G'uiˬsha ve kanˉ hpehꞈ la ve yoˬ. Chi pa taw ศาสนา kanˉ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ geh g'a ho te ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, tcuhˉ kuiˬ chi hk'e cawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui bon kanˉ te paˍ leh ga paˍ k'oˆ ve chi ve awˬ vuiˬ hk'a shuˍ yuˬ leh, awˬ bon kaꞈ hk'a shuˍ g'a pfuhˇ ve law k'oˆ ve chi ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh teˇ pawˆ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw k'awꞈ caˉ leh G'uiˬsha awˬ bon hk'a biˇ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Bon jaˇ.